umama unomfisi kwakundivisa athi uThixo simapha sibulela ngale mini yanamhlanje uvuswa nguwe ezindlini zethu wasiphakamisa wasipha amandla Thixo wethu ade waphakamisa nabantwana abancinci Thixo osezulwini wathi Thixo ngale mini yanamhlanje yenziwe iplan yokuba sizawungena kwesi sikolo sase-LM yakho Thixo namandla amakhulu sibulela kuba eso sithembiso ke sizalisekile empilweni zonke singenile kwesi sikolo eyona nto Thixo namandla amakhulu size ngayo apha impilo zonke zokutyala wena Thixo namandla amakhulu kwesi sikolo athi omnye umthuli tyala umfanekiso wakho Thixo namandla amakhulu kwaba bantwana basakhulayo sibehlela ngelizwi lakho mnini nto zonke xa sinkcenkceshela ezi zityalo sifuna kuvela iziqhamo Thixo namandla amakhulu xa simane siphuma eminqubeni yethu size kwesi sikolo sase-LM yakho nto zonke sizele into yokokuba Thixo olungileyo ngenye imini noba sisekwe emhlabeni kubekho Thixo olungileyo iziqhamo ezivelayo nini nto zonke bathi abantwana abancinci athi sencedwa ngabamama ezinempumelelo uyayicela uprinsipali wesikolo uyazicela Thixo olungileyo izinto Thixo olungileyo ezithi kwasakube simkile kuvele iqondiso Thixo olungileyo kubonakala uba bekunyathele abantu kule ndawo kuvele izinto ezintle sifuna loo nto Thixo olungileyo siwenela loo nto mnini ntozo yiyo loo nto simane sizongena kweli khaya Thixo olungileyo uhlale apha kwesi sikolo baphefumlele bonke Thixo olungileyo ukwenzela ukuba iminqweno yabo izalisekile Thixo olungileyo zininzi ke into eziza kwenziwa apha phefumlela ngemini yanamhlanje Thixo olungileyo futhi uphefumlele naba bazali bazigcinileyo beza kweli khaya Thixo olungileyo ubangaba sikushiya ngasemva siyakubona yiyo loo nto sihlema sizohamba nawe kule ukwenzela yonke inqwenela isempumelelo ngenelela Thixo ukwenzela abantu bakho Thixo olungileyo ngempumelelo Amen. Anavuma kumphulaphula masikelele abaye sangisa nayiwela nafika balwa nani abeni baseyena ama-Amori namaperizi namakanani namaheti namagigashi namahivi namayebusi yabanikela esandleni senu ndathuma oonomeva phambi kwenu babagxotha phambi kwenu ookumkani ababini bama-Amori kungengaqalelakho kungengasaphetha sakho yaninika ilizwe eningaxhamlekanga ngalo nemizi eningayakhanga nahlala ke kuyo nazidiliya nezinquma eningazityalanga nazidla ke moyikeni ke ngoko uYehova nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso susani oothixo ababekhonza bona ooyihlo phesheya kumlambo naseyiputa nimkhonze ke uYehova
ukuba kubi emehlweni enu kumkhonza uYehova, zinyuleleni namhla oyena niya kumkhonza. Nokuba ngoothixo abebekhonza bona ooyihlo abaphesheya komlambo, nokuba ngoothixo bama-Amori enihleli ezweni lawo, ke mna nendlu yam siya kukhonza uYehova. Baphendula abantu bathi, makube ke kuthi kumshiya uYehova, sikhonze uThixo bam. Kuba uYehova uThixo wethu nguye osinyusileyo thina noobawo bethu ezweni laseYiputa, endlini yobukhoboka, owayenzela emehlweni ethu loo miqondiso mikhulu. Wasigcina endleleni yonke esahamba ngayo, nasezizweni zonke esaqala phakathi kwazo. Waza wazigxotha uYehova zonke izizwe nama-Amori ebehleli kwelo phambi kwethu. Nathi siya kukhonza uYehova kuba nguThixo wethu. Ukuba khonza oThixo ezinye izizwe eziphambi kwenu, zonyuleleni namhla eniya kuthi nimkhonze. Kodwa mna nendlu yam zamkhonza uThixo ophilayo. Asicele umama upresident, sifeyisene ngoku uprincipal, sifika namhlanje sesijonge lilizwe elilawulwa ngootsotsi abathi ukuba uneemoto ezimbini phaa endlini bathi protecta enye apha kubo ukwenzela uba bakwazi ukuprotekta. eMthatha kuvaliwe phaa ziivenkile ezininzi kuba abantu bafika bafuna i-protection fee. Umzekelo kwaShell, kuthiwa phaa kwaShell kufikwe phaa kwathiwa kufuna i-350 ngenyanga, 350,000